Ukamba za kubadwa kwa Ambuye wathu Yesu Kristu komanso season ino anthu ayembekezere zotani akondwe motani tauzeni for the Christmas. Okay, choyamba ndikufunire mafuna abwino nonse amalawi nonse kuna kulikonse kumene mukutionera komanso kuna kulikonse kumene mukutimvera. Ine ngati Father Christmas ndili osangalala kwambiri chifukwa chonena kuti Yesu Kristu adabadwa pa dziko lapansi kuti adzapulumutsa moyo wa wina aliyense. Yesu Kristu anabadwa pa dziko lapansi kudzapulumutsa moyo wa wina aliyense. Father Christmas analasa nakahagidweko koma lero tione ngati tingamuhage Father Christmas. Yeah. One more time, Merry Christmas. Merry Christmas. One more time. Merry Christmas. Ndi mmene tikhale tikuchitira ndithu kuno ku BICC mukhale ndithu mukuonera nyimbo za Christmas kuimba mwanthetemya mopanda zida. Imeneyi ndi Nkhoma Classical Society, Nkhoma Synod of the CCAP Classical Society. Muli makwaya ndithu osiyanasiyana kuchokera kaya ndi kusalima kaya ndi kudedza kaya ndi kulilongwe kaya ndi kudowa madera onse achigawo chapakati. Ndeta tiye tione kuti kodi mkatimu muli zotani. Ine ndi Father Christmas tikhale ndithu tikulowa mkatimu. Thank you very much, Mvunguti Church Choir. A hand again for Mvunguti. It's only one song. We'll be back again. We can do better than that. Choir wimba bwino. Hosanna,
Mvama Church Choir kuchoka huko ku 49. Masintha Church Choir kukawale komweku. Masintha Church Choir, thank you very much. We
manja mwatembenukani. Church choir from Mkumbu CCAP. Thank you.
Massimes Music Academy, Kawale. akuti anzeru akummawa. Nyimbo imene ikuimbidwa kumeneko akukamba kuti anzeru akummawa. Sungasiyanitse kubadwa kwa Yesu Khristu ndi anzeru akummawa ndi nyenyezi. Nkhani zake ndithu zimakhala zikuyenda choncho. Nkhoma Synod CCAP Classicals tikukamba za Christmas cantata. Ndimuyitane Father Christmas wathuja timve kuti kodi nyimbo zimenezi zikutanthauza chani, zikukamba motani, anthu amve uthenga motani. Father Christmas, Yes. tikupitirira kukondwerera. Yeah. Kodi uthenga umene ukutuluka kwambiri mu nyimbo zimenezi ndi uthenga otani? Uthenga umene ukutuluka mu nyimbomu ndi zakubadwa kwa Ambuye Yesu Khristu. Yes. Akuti chani? Yesu Khristu adabadwa kudziko lapansi kudzafuna kutipulumutsa ifeyo anthu amene tili pa dziko lapansi. Kuti kunawenso kukondwa ndithu. Panopa ndi wosangalala ndi wokondwerera kwambiri chifukwa cha kubadwa kwa Yesu Khristu. Father Christmas, pita kagawe maswiti ine ndakuthokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Timumasule Father Christmas apita kagawe maswiti kuti aoneke kuti anthu Christmas imene yatani. Tatiyeni timvere ndithu kuti nyimbo zimenezi zikukamba zotani zakubadwa kwa Yesu.
Manja mwa Bethsaida Choir. Let us
Thank you. Emlandile tutimamo, ungape tukumambako, akuso wasomalo. Wina banaribe, umlandiraie, wakumsangalatsa,
apemba malo ambuye emlandile tutimamo ungamve tukumwambako emlandile tutimamo ungamve tukumwambako somalo apemba malo ambuye emlandile tutimamo ungamve tukumwambako Nakibabila kuti antufe titaone moyo wa satati wametose nakibabila si kwa mambuye kwa namamu nakibabila kuti antufe titaone moyo wa satati wametose nakibabila Haleluya hosana haleluya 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 tikwambele haleluya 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 tikwambele anabalwa tikula lelo lomwe ifeti kwambele ndichikombi cha Mulungu Mesia olumutabarwe Haleluya hosana haleluya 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 tikwambele haleluya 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 tikwambele anabaga tikula lelo lomwe ifeti kwambele ndichikombi cha Mulungu Mesia olumutabarwe sipolitame Mulungu yo atate watu wote
Fellow Malawians, as we celebrate this holy season, Let us reflect on the powerful